Sia lungliap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sia lungliap kei ni. Sia nuamsa Zogam, tua hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zogam galkap siamna. Kei Zogam galkap ka kipiakna. Zogam galkap ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sul nung hong zui-in, sem ni gia bang zong ve. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sia lungliap lo, sianin hong huai dia. Today we're looking at something pretty major for the Zuni people. We've got some direct Kiza hiam aw le guai, ne sak dih vo voice. Mipi u le naute, i voice a hoih hiam aw, i awte a suak hiam aw. Kiza nai ke. Hi dan suak e. Kiza nai lo maw. Kiza dekdek in cia. Lungdam ei, lungdam ei, kiza ta hiam aw le, tu-in a hoih hiam aw, khat veivei. I Zoom te ahi ci thei mah hi ei guai, mipi ong en, ong ngak, a kuamah khempeuh. Lungduai takin a, a hoih kei le zong ong comment ong pia in a, aw kiza kei ei, kiza lo hi cia ong gen tangtangte tungah nakpi takin lungdam maw. Tua ahih manin ah tuni comment zong na en nung in ah Pasian thupha tawh Nipi ni ZPCC website te nuam takin hong thei i hih manin, tuate ah zong Topa nong gualzawhpih in ah i makai, Zomi sungah i zahtak i makaipite sak le khang panin ah, makaipi i zahtak huaite tawh nuam takin ah i website te hong khawm thei i hih manin, tua zong Topa thupha, Topa ompihna tawh, suakta takin ah i vai khempeuh tuni in ah i Zomi movement cih, Zomite i minam vai, Zomite kalsuanna, Zomite lungtup, tuni in ah Zogam leitangah, tuni in ah i sunmangte ong tangtung a, Zomite ei le ei ki-uk in, i tualsuak thuneihnate, minam khat hihnate, ngeina kician nei i hihnate tuni in ah leitung ah gam tuamtuam hi ta leh leitung khempeuh ah minam tuamtuamte in ah ong theihpih ding dong in ah tuni in ah i makaite nasepna kalsuannate tuni in ah khatvei tha a san khawm hi hang. I website tawh kisai in ah tuni in ah Pasian hong gualzawhpih in ah thu le la zong tampi tak sim theih ding om. Lai ahi zongin, thu tuamtuam ahi zongin ah, a khah nuam, a suaksak nuam i om leh zong tuni in ah ZPCC Department Information and Media tungtawn in ah kipuak ziahziah thei ding hi. Tua ahih manin tuni in ah i bang in ah kal khat sung Thursday le Friday ZPCC in ah tuni ah i neih lakah tuni in ah i muvanlai project pen a pan kik thei suak i hih manin Topa tungah lungdam ko masa hang. Tuni in ah Pasian thupha tawh tuni i website mabante i zawh khit ciangin ah tuni in ah i muvanlai project pen a pan kik i hih manin, muvanlai project ah a kihel nuamte hi ta leh, tuni in i website tungtawn in ah a pia nuamte in ah kipia ziahziah thei hi. Website tungtawn a hong piak khempeuh Topa in ah a zah tampi in hong thuk kik ta hen. I barcode zong om ahih manin i barcode te scan in ah tua tawh direct in ah zong kipia thei ding hi. Mi a piapia zong om ahih manin dollar 20, dollar 50, dollar 100 cih bangin ah tuni in ah ZPCC, ZRAEC a panpih nuam, minam adingin ah tuni in ah a kalsuan nuamte in ah tuni in ah i website tungtawn in ah, kipia ziahziah thei hi cih pen a beisa i gen, i tangko khiatnate tungtawn in ah tuni in ah, a kalsim a i neihna tungtawn in a kizasak kik suak hi a. Tua bek tham lo in ah Lucky Star One zong na leisak un la, barcode zong om, scan in ah tua tungtawn in ah na deihdeih nambat zong, kitel thei hi. Tuate na ngah khit ciangin ah, i Lucky Star One pen a vekin ah i khut khit ciangin ah tua zong kihong kuan ding ahih manin, a lei nai lote in ah tua zong na leisak un la, na hawhsak un. Tua ahih manin tuni a i Zomi movement i cih, i Zogam Charter tungtawn a i kalsuanna a thu, i policy te ahi zongin, hih bangin ah Zomite in ah 2019 a Zomi Khawmpi International i neihna tungtawn a i kalsuanpih thu le late a bul panin i sut nawn kei ding a, tuni in ah EC adingin ah Zomite, Zomi mipi galkapte, Zomite adingin ah galkap kician i picin semsem theih nading le tu laitakin ah galkap Zomite in ah i galkap sung i kitangsap i muvanlaite zongin van le zat, van le zat ding na a tuamtuamte ahi zongin, nungin ah i makaipite in a gen mah bangin ah van tawh a pia om, van tuamtuam tawh a pia om. Tua ahih manin ah kipawlna tuamtuam in zong, Gobera hi zongin ah a tuamtuam in zong ZCD, ZDCI tungtawn in ah pia ding a cihna tungtawn in ah zong, a genkhiatna tungtawn in ah zong, bang ciang hiam cih i makaite genna tungtawn in ah zong mi tampi takin ah theih lawh ding ahih manin tuate i gen nawn kei ding a, tuni in ah ZRA Eastern Command a dingin ah a pia nuam le tha a san nuamte in ah tuni in ah i Zomi Movement, Zomite i kalsuanpih thu le late tutan i dinpih kum tampi pai mah ta se leh khah lo a Zogam Zo leitang a kembit dingin ah i mipi i galkapte a dingin a kitangsam i muvanlai project pen tuni in ah khatvei tha san khawm hi hang. Comment ah zong a pia nuamte in ah piak ziahziah thei hi. Mailam ah zong tuni in ah ZPCC Finance Department ahi zongin, Fundraising Committee tungtawnin ahi zongin, hih pana live tawh hong kigen tangtang tungtawn in ah na piak nopnak le EC a dingin ah tuni in ah tha kisan thei a tawntung in ah kihualkham hi. Dena kong gen mah bangin ah i website tungtawn in ah zong tampi takin hong pia khin ta hi. Tuate khempeuh tungah nakpi takin lungdam cih pen khatvei kong gen kik nuam hi. Tua ahih manin i lai munah i page te zong, comment zong na piaksak unla, share zong na piaksak unla, tua ciangin ah, suakta takin ah, na dotnop bang ahi zongin ah tuni in ah ZPCC hi ta leh ZRA EC ahi zongin suakta takin ah nang i deihna, nang i lunggulhnate comment zong kipia thei hi. I makaite in a genna tungtawn in ah thu le late tua bangin ah buaina om lo takin ah i kalsuanpih thu le late pen deih takin ah kician takin ah tuni in ah i gam a ding, i minam a ding kician takin hong genkhia khin uh ahih manin tua thu le late i sut nawn kei ding hi. I website panin ah Pasian in hong ompih in ah thu le la tampi tak zong i mu thei ta hi. I website zong nasemte in ah tu laitakin ah a sun a zan in ah hun vai tampi tak khasum kipia ahi lo hangin ah i minam itna tawh leitung bup a om Zomite tu laitakin ah Zogam kiu khat ah i neih i gam i leitang i puah nading, i kepbit nadingin ah i minam thu le late i kizak tuah nadingin ah tu in ah leitung bup Zomite thu kizak nadingah i neih ahi ZPCC website pen tu laitakin ah, a hong thei lawhcing takin ah honna a nei thei suak hi hang. Tua ahih manin Pasian in thupha hong pia, i website tungtawn in ah dena kong gen mah bangin ah i barcode-te na scan unla, i website tungtawn in ah, EC a ding na panpih nopnate tua ah deih takin ah na deih zahzah kipia thei a, muanhuai piak nop zahzah kipia thei ding hi. LSSCC dan in ah khem hi lo ding hi. Minam a ding na tuh khaici pen tuni in ah hong pung teitei ding hi cih pen, a thakin ah a kihanthawn hi hang. Tua ciangin ah i Zogam ah Zogam vaihawm pawl, Zogam vaihawm committee te in zong khua tuamtuam ah tu laitakin ah Zomi sungah, zatui sutna ci ni in ah tu laitak cidam naupangte a dingin ah kakuaisi sutna ahi zongin ah khua tuamtuam ah hawh kawikawi in a kisam bangin ah tu laitakin ah, Zogam vaihawm committee te, mate Zogam vaihawm te in ah nasep kipan in ah tu laitakin ah khua tuamtuam ah nasep zatui sut ahi zongin, khua sungah ahi zongin haksatna a tuakte, gilkial dangtak a tuakte ahi zongin huh theihna, panpih theihna, lungkham sinkham a omte a dingin ah i minam sungah, i gam sungah daihna, hi ta kilemna om theih nadingin ah amaute tu in ah nasep kipan in ah nakpi takin ah i Zogam sungah, tu laitakin ah gamdang a omte in i theih khak loh thu pawlkhatte i theih i zak ZPCC live tungtawn in ah hih lai munah information and media tungtawn in ah tu laitakin ah, i zak bangbang zong pawlkhat a kigen hi hang. Tua banah tu laitakin ah ZPCC department sungah, department 14 a omte sungah tu laitakin ah khat khit khat, Pasian in ah hong gualzawhpih ci ni. Pasian in ah department khat khit khat nasepna ahi zongin, women affair ahi zongin ah, federal affair ahi zongin ah, a hun zui-a, a kisam zui-a mipi theih dingin ah genkhiatna tangkona hong neihte pen kipawlna cih bang a phuan hi lo zaw in ah ZPCC sungah department hi cih pen i theih ding kisam masa hi. A beisa sungah dotna pawlkhat women affair te in ah zong kisam bangin ah thugenna a neih pen amau i women affair department pan ahih manin amaute in kipawlna a tuam a phuan cih hi tuan lo hi. I kipawlnapi, i pawlpi taktak ahih leh tuni-ah Hih lai munah Zogam ZPCC mate, Zomi Coordination mate, Zomi adinga tulaitaka hih i nungah a om ahi Zomi Political Coordination Council, tulaitak hih pen i pawlpi hi inah, tua sungah department 14 omin, tua department 14te inah a hun zui inah thugenna a kisam zui inah a nasepna uh mipi tungah report ahih kei leh genkhiatna hong nei zel uh ahih manin, tua pen kipawlna a phuanphuan cih bang inah, thu i policy dan ahih leh thu a tel lo ahih kei leh mipi lakah a tuamtuama hilhna a zakhate inah tuni-ah i theih ding pen a kigen sawn, a kihilh sawn suak hi hang cih pen khatvei kihanthawn hi hang. Tua ciangin a nihna i Zogam Charter i cihte thubulpite hi ta leh, a paipi i policy Zomite in 2021 hun cianga i Zomi i minam vai a khang lo cih bang hi sansan lo inah tuni inah a beisa sungah i makaipite mate, i makaipite inah a sep uh a kumah a pai toto. ZCD i gen zelna hang inah pawlkhatte na si cih khawng tawh, a tuamtuam inah gen mah ta leh a kum tampi a pai i Zomi ading i nasepna hi. 2021 ciang inah, a tuamtuam tawh pawlkhatte inah gensiatna nei mah ta se leh i minam, i movement paipi pen tuni inah kitatsat lo hi. A kizomzom hi cih pen, a thak inah, i tel semsem ding kisam hi. Tua ciang inah tulaitak inah, pawlkhatte inah leitung bup a i theih khak loh ahi, tulaitak inah i Zogam Charter tungtawn a kilam ahi, i Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimna khempeuhte i lawhcin nadinga makai khempeuh ahi zongin a kihel, sak le khang pan ahi zongin a kihel, party tuamtuam pan ahi zongin, telcingte ahi zongin a kihel khempeuh i kihelna tungtawn a kikipsak i Zogam lan, i Zomite i neih, i kithutuahna, sisan tawh a kilei ahi zongin, sisan tawh kiciamna ahi zongin, i Zogam galkapte ahi zongin, a liangko tungah ahi zongin, a angah ahi zongin, sisan tawh a kiciampih, sisan naisan luang le ban tawh a kitankhia i lan zong pen i Zomi bup thukimna mah hi cih pen tuni inah a i theih ding kisam hi. Hihte i gen sansan kei ding hi. A thei nai lo, a tel lote adingin a kigen hi cih pen khatvei i telsiam ding kisam hi. Tua ahih manin tuni inah i live panin ah hong en u le naute ahi zongin ah, a dei a beisa in ah zong, Nipi ni a ZPCC website i honna zong YouTube panin ah a tawm pen 300 bangin ah en ahih manin YouTube zong na phek zel hi uh. Tua ciangin ah, i media te in ah lektak le kicingtak le kiciantakin ah comment ahi zongin, a kisam zui in ah a tuamtuam ah na sumpiakna ahi zongin ah, na check uh ahih manin, finance department te hi ta leh, media te hi ta leh, nang i dotnop bangbang comment ahi zongin a tuamtuamte a hun zui in ah, hong dawng uh hi cih pen, hong zasak nuam ing. ZPCC in ah tuni in ah i nasepna, mipite thapiakna, a thapia lo zong om mai ding, i minam a dingin ah tuni in a hoi suk a hoi tote hi lo ding hang a, i ngimna le i tupna Zomite in ah i ngaklah thu tawh zong a piang ahi khin khol lo. Ngaklah ta kei leng zong a hun zui-ah hong piang, Pasian in lem a sak hun hun ah hong kalsuanpih toto, Zomite kalsuanpih, Zomite minam khat i hihna tawh i kalsuanna thute a hun zui in ah a nei to hi hang. Tua ahih manin tu laitak i muvanlai project pen tu laitakin ah piakkhiatna nasia takin a bawl i hih manin, piak ding thadah lo in ah a pia nuam peuhpeuh in ah hanciam in ah tu laitakin ah hih i comment tungtawnin ahi zongin, comment ah zong nong piak a nong at leh, hih lai munah na phone number ahi zongin, na min ahi zongin, hoih takin ah hong at pah inla na piak nading, ahih ta leh na piak zah ahi zongin ah hih lai munah ko na ciamteh dih hi ung. Tua ciang website tungtawnin ah zong kihawh thei in ah, tua website ah i live tungtawn ah na en le uh cin, i barcode om hi, tua barcode na scan unla, ol mahmah ding hi, scan ziau inla, tua ciangin ah tua tungtawnin ah direct in ah, na piak zah ding le lut in ah tua lai munah na piak zah ding pen ki ol takin ah kipia thei ding hi cih pen, a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah tu laitakin ah, a dena kong gen mah bangin ah mun tuamtuam ah Zomite a beisa i kalsuannate tungtawnin ah tha kingah semsem hi. Social online tungtawnin ah thu tuamtuam a om zongin ah, tuni in ah i Zogam vai ah, i Zomite vai ah, ZPCC vai ahi zongin, tuni in ah maban kizom thei a, ZRA Eastern Command vai ahi zongin maban tampi tak kizom thei hi. Thu le la thei nuamte in ah Online tungah mi om muang khat ahi zongin ah thu thei lo khat i at peuh khawng tawh, thute i makaite gen mah bangin ah lungsimte ngaihsun pahpah loin thuman ahi hiam, thutak ahi hiam, thuman ahi hiam, ahih kei leh hih pen zuau thu ahi hiam cih pen, a bultakin ah i kan phot ding, a bultakin i kan theih kei leh zong a kinai pen makaite tungtawnin ah zong dong thei in ah kan thei lehang, minam a ding i kalsuanna puksuk pukto loin hoi lo dingin ah kithahat mahmah ding hi cih pen kihanthawn hi hang. Pasian in ah thupha hong pia tuni ciang dong Pasian in ah i kalsuannate ZPCC nasepna hi ta leh tuni in ah i minam a dingin ah gamvai, minam vai ah, nainganzi ah tuni ciang dong i kalsuannate khempeuh haksatna om lo hi lo, haksatnate hong zawhpih in hong kalsuanpih ahih manin a diakin ah i Topa hang bek hi. Mipite kilungtuak in ah hanciam in ah thasan toto lehang tuni ah i lungtup pen a sawt loin hong tangtung ding hi cih pen khatvei a kihanthawn hi hang. Pasian in hong ompih a, Pasian hong kalsuanpih a, Pasian in hong kithuahpih nak leh tuni ciang dong pen i maban kalsim in ah i live tungtawn in ah zong maban kizom thei. Tua ciangin ah i website tungtawn in ah zong mite in ah a vei, ka minam, ka gam, ka lei vei ing a cite in ah tuni in ah website tungtawn in ah zong, piakkhiatnate maban hong zom toto thei uh ahih manin nakpi takin hong piakhia khempeuh tungah nakpi takin lungdam hi. Comment zong na en zel ung ei. YouTube pan a hong etsakte zong nakpi takin lungdam. YouTube pan zong na check zel un la, tua lai munah zong na comment nop bang mawh kingah hi. Tua ciangin ah tua kong gen mah bangin ah tuni i muvanlai project a ding ahih manin piakkhiatna lamah thasan ni. I makaite in a gen mah bangin ah i kim i pam ah, i Chin State sungah i Zomipih i ci diam, i CNA te ahi phial zongin ah a tuamtuamte bangin ah amau tha pangkhawm in ah i gam sungah, biakna pawlpi pan biakna sumte ahi zongin ah zek phial mah ta se leh, tu-in ah Zomite tua ciang dinmun i tung nai kei ahi zongin ah i neihsate gawmkhawm in i gam sungah i gam pum khat a suah theih nadingin ah tuni in ah i neihsate gawmkhawm in i gam a dingin ah tha a sankhawm dingin ah a kihanthawn, a kizawn kik hi hang cih pen khatvei kihanthawn a ngei. Topa'n thupha hong pia hen la, ken zong comment na en ning in ah dotnop bangbang zong na dong un la, share hi ta leh, star hi ta leh hong piaksak khempeuh tawh nakpi takin lungdam. Tu-in ah a banah paito ni in ah, tu laitakin ah eite tawh hong omkhawm ahi, tu laitakin ah ZCD President Pu Kam Lian tung panin ah, minam thu ahi zongin ah hun khat khit hun khat, kum 5 ciangin ah hun kikhel a, kum 1 kha 1 sungin ah zong a beisa 2021 in zong kha 3 sungin ah i gam kikhel ding, democracy piang ding cih bang ahi zongin ah kum 4 kum 5 hong sawt khit ciangin ah muhna tuamtuam om ahih manin i gam sungah Zomite dinmun ahi zongin tu laitakin ah i kalsuanpih, i thu i la koici bang hiam ci ahi zongin ah ama i muhna, ama i gennop bangbang a gen dingin ah i zahtak mahmah hi. Pu Kam Lian kum tampi tak i Zomi, i Zogam a dingin ah gungal ahi zongin ah, gungal lo ahi zongin ah, SAC mai-ah, thauvui thautang mai-ah amaute a na kileh, luangkham a na pai, hangsan taka na a sem, Zomi, Zogam a kilam nadinga, Zogam a puah a zun dinga a nasepnate tungtawnin ah i zahtakna kawmin ah tuni-in ah aman suakta takin ah a gennop bangbang a gen dingin ah amah a sam hi ni a ngei leh Pu, nang hong gen o le. Lungdam ei. Amin zong Zoom pan gen khin hangin, tu laitaka piang tawh kisai tawm khat. Ama thupiang tawh kisai in ah ZCD sunga om veve khat in tangthu sim ngei lo hiam, la thei lo kan lo hiam. I gamah Zomi National a kici pen tun a om pan hi. Lungdamhuai ci, tua pen lungdamhuai lo zong a ci khang hi maw. 88 a ZNC, Zomi National Congress om hi ve. 90 kong kitel ciang, tua lai-in ah Pyithu Hluttaw khat bek om in, Tonzang myone bup in ah Pu Thang Ven Pau a tamzaw in ding Zo. Tedim myone bup ah i a man ni ah Pu Cin Sian Thang in ah a tamzaw in dei man a man Zo. Tua manin ah ei mualtung mi kipawlna UNLD ah ei kihel anga party 23 bang hi na. Tua bang a kipai toto in ah bang thum hiam cih leh, tua lai zong tua Chin League te khawng kihel leh maw. Tua ciang Tamu a Tongtan ta te khawng kihel, a Su Chin te khawng kihel. Tua ciang i Mara Pitu party khawng kihel leh maw. A hiang pen nawngkaina khat ah tua UNLD in policy khat kinei na. Tua lai ah 62 a Tawngzin ngilakhan a kah ngei, State Unity a cihna kah Pu Cin Sian Thang le Pu Nai Ngoi teng man zong su tuan in ah i gam ah pyine 14, taine pyine 14 ci om thei kei. Chit pyine mu len ei tua su tuan, tua kilen. A hiang tua lai bel Chit pyine hi hen cih lian hi lo in ah, Chit pyine plus a kisau le behlap thei ci hi na. Bang hang tua gen uh hiam cih leh Tawngzin ngilakhan in ah tua lai in ah Pitu Hluttaw ah Pima party te tam den mawk e ciang a, pyine zun kah vet leng, Kawl zong pyine khat, Bama pyine khat om ding. Ei mualtung mi teng pyine sagih, tainta teng pathum giat. Tua hi leh Hluttaw pan ei tainta te thugen zong tui sunga pau bang lo ding, tawm khat lut zozo ding cih ngaihsutna tawh pyine giat cih i suahsak ciang kumpite lungkim lo. Ina, UNLD in phiat ciang ci ngiangia pai tua kipawlna maw. Ei zong a tua ci ding mah i thei cin. A kiphiat hang ko khawl lo kici ngei ngai tak ai ve. Party 20 ci min maw. Tua pen lawmten ngimna nei khin ai ciang a khat khit khat hong phiat toto ina, party thum khawng bek pian tua lo khen hong phiat mang. Sian SNLD bel UNLD ang kihel lo hang, sum le pai ai thei bang muh bang ci lam au. Tawngzi pen Sian mung kici den ai ciang kong kihel le hoi ken teh cina tua bang muh den lo. Tua ciang tua UNLD in zong Bu Thawng, Bu Zangkong, Bu Thawng Phaya lana a pawl lana inn khat kisapi UNLD in. Tua lai zong tua i thukimpi teng pen NLD pan Aung San Suu Kyi, U Aung Sui te pai ina makai tengin thukimna pai kithu ina Bu Aung Kyaw Cing nia chet kici kikhah keng e. Tua lai zong a nei lai a min ciang tua pen pai khat ci ni. A hianga i Pu Saw Mawng ina tua kitel ding pen Taidi Piupiu Hluttaw ahi maninah a tel tingten tua takua 47 zang ding aw, 74 zang ding aw, constitution na deih tu zang uh, na ut kei uh a leh a taka tung galkap pen te khan ut lo, border cian uh, ci gemgam mawk in a lawmten tua taktak pen na ngim loin ngianpi khat na nei cia lawmpa khawlsak. Tua ciang amau a ngaihsutna tua kuma pen 90 kuma NUP na zo ding a sak le gambup a sawm val deuh ngah mawk in a ngaihsutna tun lo cia thukawng he kheu in a Hluttaw sam nawn lo inah, amyotha nyilakhan ci khat hong bawl tawm tengteng inah. Tua dan bel kiangah lo tama, Tawngtu Kusale, Pu Eno te, Siapi Kum Zau te maw, NLD pan gin thang kah ve. Chin Pyine a taitan bel Dr. Mu Thang tua i kawngsil an pak kah ve. Ei bel hong phiat teng a pak kah lo. Tua in 92 kum ciang tua hong phiat tengteng pen thu hong bawl inah, UEC in len lo nong ei ve ngian kun heu lo dan. Special khong zong khat bawl inah Zangkong ah. Tia tu zi pen ut ni nung. Falam a zong, upadi lama lena hong tu ngei dan hi bawng. Tua le ukta pa Pu Cin Sian Thang tawh kizin nei ciang a, ya hong zi dan a ina va hong ya. Ka va gen ua le, Pu Cin hong bang gen em ci le, Pu Cin Sian Thang aw, hi pen ken hong thei kei ni. Tua ciang a kikhensat ding a omsa hi lai hong pia ding ken hong ci ding. Hong policy na hi mawk kei. Tua in kitang thei lo na. Tua lai-ah Pu Cin Sian Thang, Pu Thang Lian Pau te te a suai. A mani a hi Pu Cin Sian Thang a kei, Pu Thang Lian Pau a Zian Khup te. Degree hong khia na kum 10 sung politics ken thei lo. Hong khia. Tua thu khat maw. Ei ang hawl tuan lo in ah. Khiante SNLD te matpongte nei lai cia mau bulphuh in ah. Saikua Khonthonu te ah tani ni sim tu a lungdum zel. Zingsang an bang in te pan hong val zel. Tua bang a kiom toto in ah. Tua ciang i 98 kum April kha i ci dong aw. Khonthonu Sian, Muna Nai Thon Teng, ZNC pan Pu Cin Sian Thang, Zakhai pan Dr. Saw Mi Aung te singteng in ah Buchok Muji Tan Sui lai khak in. Buchok Muji Tan Sui aw, 90 kum kitel hong tepte a ti ba dong piwin dot dong sapsak in te lai khak ai ve. Tua bel mau patau veve maw. Ei ang Khonthonu lo nga bel party matpongte nei lo teng hi ve maw. Tua zui a 98 ciang Aung San Suu Kyi ngiang dong a pai ciang a lampi khak tan in ah. Kum mat in tuah in ah in ah khak ding aw. Ko zong tua pau lam a a cinatna, cidamna dong ding bang ci niam ci dong ding cin ceng sim in ah. NLD a U Lwin te in ah, ya, U Lwin te sungah kimu. Tua le nupi nu in ah, no lai te na tungtawn in ah, ei zong working committee khat kuan ni, ci in ah, gen. Tua lai-ah, tel cing le cing kei le committee a pha ding ci hong gen maw. Tua khe thu kim pha ci ni. Ei mi pan kei tawh, Okatha pa tawh Bung Za Pau tawh ko thum na kei dong le maw. Tua lai pan kithukim ci pah ni. Working committee dan a min bel vawh nai lo. Tua le Dr. Saw Mi Aung te na ko Khonthonu mawtaw tuk pah in kum phot. I zek ding pa ngel ngal leng hite nong man ngel in nong kai na. Ei teng li tang in a khat seh leng cing a. U e tang li tang a kiseh ei ve. Tua tawh CRPP na phuan uh ci ni. A yang a thu pen na zaza mawk a ciang a. I bang kha September kha ni 9 ni pawl hin te tua thu auh khin a ciang a Pu Cin Sian Thang, Pu Nai Thon Teng, Dr. Saw Mi Aung teng pen galkap MI ten man lian zan ang pai maw. Tua ciang a a om lai nupi nute, Khonthonu te na, Hlutdaw Khusa Piu Committee ci nung ci ngia te dang. September 15 hem 16 hem khat hi. Tua te den sa dang suak he. Tua teng tawh ki om to. Tua ciang a mipi ling long ta. Mipi nong thauh kha nei maw. Tua kum 10 bang khit ciang, ci mai leng a min a min karate khat naupang no khat ki man in hong suak ta, ka kiho le. Ko zong Hlutdaw Khusa Piu Committee thauh khan ci pong mawk in a thu tel lo pi a lai ka hom vua le su liang ci man in kum 7 hong kiang ci mai le. Tua le leitung gam khempeuh in thauh khan cia le EU Parliament zong thauh khan tua CRPP pen maw, Hlutdaw Khusa Piu Committee. Tua ciang a min pen kua teng kihel hiam cih kan ciang a SNLD, ZNC, ALD, Zakhai, Mon kihel cih thei ciang a tua min a Zomi party in khat kihel ve cih min thei pan. Tua lai khat. Tua kihel ua kipan i makai teng thum Pawten thengteng ci teng ci ven cin maw. Tungkhum lian lo in a kem cip. Kha thum kha li a kep khit ciang bang om hiam cih leh, Sani ni ta a omna uh a ciahsak, Nipi ni zingsang hong sam zel. Tua bang pen kum 2 sung sawt ahi ve. Bawlsia tham lo maw. Ei ang ei a dul bel Pu Cin Sian Thang tua a diteng sungah a kalnatna suak van mawkin thei nawn lo ciangah Sakura zato puak ahi ve. Tua lai a Doctor Tane a cih khat om in, tua pa pen kal lam tawh kisai hi na. Tua pan at in a, a sep thaman la lo. Tua lai a operation a sem siamate niangtui man ciang bek lai ve. A zi zong Aukhinte khat hi na, OG lam a specialist khat. Tua leh tu lai a lai a Mahawiza Aung Min uh cih pen nupinu kuang sungah kati kai mu hi. Aung San Suu Kyi in dawr, sorry, Kawl sum teng khat tawh ve nang pesak ahi ve. Tua lai teng khat tam mahmah ve. Niangtui hai khat pek nih zong ahi pha lo lai ve. A na sia lua hi mai. Tua cianga a kalnatna a ngah cianga tua a kepna ci teng pan hong khahsuak phot in a ciahsak hi. Ahi hanga BBC, RFA, DVB cite question om den e, bangte thudotna om den ciang Pu Cin Sian Thang le Khon Thon in dai khat a dawng den. I a sak lote dawng e. Khatvei bang ei mi ulian khat in khat hong sawl in a, Cin Sian aw, tam dawn ken hong kiman ding hi lauhuai hi, paupau ken cia. Itna tong kho sak e, ok ta pan. Ai sem ding a mi bang gen kei leng bang gen mawk ding. I awl mawk lo ven. Tua teng tu pen Kawlgam bup ahi zong leitunga Kawlgam thu a lunglut ten hih Zomi ZNC President Pu Cin Sian Thang cih pen hong thei lian pah ve tua pan a min dawk lo pan ci ni. Ka cih nopna dena pan kik leng. Pawlkhat in a tua lawmten ZNPA a Zomi National Party in kot teng national min ta tua kingah pan ci mawk mawk. A hiang 88 khawng a sawng a lo te hong thei kial. A hiang la ZCD sung pan a te hon khat mah zong hi lo. Tu kan lo ta. Ka cih ciang a Zomi min ka kidawk pak thei sam lo hi. I kipawlpihna CRPP a kihel mana lauhuai mahmah. Mat le hen, ko buk khau kithuakna, an duh bilkel thuakna tampi tak pen i makai pen an i pe khia uh ei ve. Kawlte a pi sat maw. Tua teng hanga mi nong thei zo ka hi na. Tua zong i Khamtung ah zong ka gen ve, Chin le kom ven cin, Mara Pitu Party om ven cin. Tua ciang a Chin min pua khat a Su Chin Party. Tua ciang Tamu a ei mi teng kipawlna Highlanders a cih khat om ve. A tuate pen tuang kihel lo mawk a ciang a kuaman thei kha lo, phawk kha lo. I kipawlna in kisai ka cih maw. Kilau ciang gen amau ut lo kilau. Ei hang lua zong khawl tham lo. Okta pan hiam vet loin kihel ahih mana tua kithei thei ve. Tua mana Zomi min a dawk zo pan hiam ci pen khangthak ten a thei huai hiam a piakkhiatna. 88 Zangkong pan ZNC phot cila Pu Suan Khua Thang makai, kei, Gia Khai nusia khin, Vung Za Pau nusia khin, Gia Suan, Japan pan tun America tung ven, Khamtung a saibot suang dia ciah tu. Kawlpi tun ciang a Pu Suan Thang ten a thu gen. Pu Suan Thang in a Zomi bulphuh ding ci hong gen in. Tua le Pu Cin Sian Thang tua mau te ma sang ka ko na ciang. Cin ni pan Lawm Thang a Zomi ci mawk ta nai ngan ci kisem te kei ven ta policy khat na nei kei mawk ta kun. A ZBC zong Zomi mai den lo nga tua bang lamdang de. Mi khat na Zomi a ci ve. Policy nei lo piang thei lo hi a ci lo. A thang tua le lawm nang policy ding gel lo ci pan ta wan te pan ong ven. Tua dan in. Tua bangin a minam min dawk pat nading pen a baihsan a ci lo. Zomi pen hamsia mahmah. Tuni zong kep ham mahmah, khoi ham mahmah hi ven. I dan in a hamsatna tampi teng a tua kidawk hi lo ka ni. Khangthak ten i thei huai. Tua ciang ZNC leuleu ei bang kong ci kei zel. Kawl hin hoih laitak hin sum hong sihsak cianga tanda kipia in na sepsep lo khawl. Ei mi suang bawl penpen ya busot pen lan tua lan mong thaw li lan kici le. Iri man tungin a dollar pua teng pale pua teng tawng teng ci thei lo. Tua lan dollar pen 35 in 35 pana 30 ang kiat te kizuak thei ngal lo. A zi kuat de tua a tawng tengteng om in nisima la giah khai RIT sang kah lai sang kikhai ciang pai den. Aw tela thupiang teng gen den ke haw de. Tua pana ZNC phuan ni cih lungsim hong piang ci mai ni. Ina Pu Pum Kap te na kiphuan kikai khawm. Kei zong nget phian in pai ngap lo Nawm Nang Lian Thang le Tuangpi na hong a na pai pi ning le pai Pum Kap te na zo lai. Tua le phuan ding cin. Tua lai pen sak lam zong ZNC om mawk in sum bawl pen pen ZNC nu zam mawk in tua America tung ven Khaipi te pawl Haukim te pawl bangin ZNC cih ke ut lo kei mawk in sia tawpna Zomi National Congress cih mah kilai ve. Ken bel gen pah. Guai a phot bel hamsa kei lo. Tua lai party mat pung ten pen tul kha le kha le. Ai bot bawl leng 500 bek ai ven. Hi zong hi zo leng ni. Ai ang sawtpi tak sep suak ding pen na ngaihsut kul hi lungkia lo ding. Ci teng gen e. Tua le tua lai a min ciam ni na gen thei zel khat. Ka u bang tua man dawn thei zel e cia ka nau te. Pa Thang aw tam dawn dawn ken aw yat tama suak thei a ci. Kei Kawlai sang siang in tama ci pen mawkmawk thei lo. Sun tua dan tua dawn dawn te yat tama bek in tua ei. Ni ta khat a pep khat dawn kiaukiau tama suak lo lo. Naingan ni zong kiman ta leh lungkia lo a semsem te tama suak thei lo. Tua ciang batai tama zong nipi ni sima pulpit a din kei zong tama i ton lo. Sun tua dan tua hun bit a ai thei kei hun tam lo thu ngen ding Lai Siangtho ding gen gen ding tua pen batai tama ci. Tama a ci bai lo ci dan ma. Naingan i tama pen bai lo hi ci gen pi ngen ma. A tawpna thu kimin a. Tua ni na Pasian nasem Reverend Vung En Thang tun US am ven. Reverend Pau Cin Thang hong na sia khin ven. Tua ciang Bu Sing Khai ven Reverend kei ven Pastor dan tama bia li hong khin. Tua ciang Doctor Zam Khen Thang te khong om in. Tua ma deuh a bang om lai ang ci leh. Chin a phoih teng tawh. Chin la pa lo ding, Zo la pa lo ding, Zomi la pa lo ding, khat bawl leng ci, thukimna nei ang e. Tua buai cin lai a, Zangkot sandah pia ding a cih ciang a. Chin National Organization cih tawh maw. Kiphuan in, Lawm Nang Lian Thang, tua ciang, Silo pana, tuta, Rosa Thang amah bel i ya khuadak ci mai ding. Langtui pa ma khuate hin te ding mang kai. A yang Silo tawh ma thau. Tua tegel makai. Amau tua General Strike Committee kici na. Lian Mung bang. Kung kua khat kuang zui dengdeng zo. Ci pai ngeng ma tua ciang. Khuasung pan zong sumbawl teng mah. Pacin Dai Cing. Tuan Thang, Thong Do Thang, Pum Kap, i bang khuanu khuapa teng. Tua ciang Doctor Zam Khen Thang te zong. Nupi nun ya sui zong phei a gen ni bang zong pai. Gamla lua kimu zo lo ve. Tua khong ana pai kei sam ngoi ko zong. A yang a min pen CNO ci sa kipai ve. Tua na kipai to in tua le. Minam puan tek sil de ci ciang a. Pum Kap in siam sin ta ding a piak. Numei ta. Nik le puan lum 30, pasal ta ding 30 nei ciang a, numei hong pai lo ang, pasal ta ding pen, puan lai san, tua kisil nei ngai de ding. Makai, ini mang. Tua zui a party puan de, kipuan ni na. Kiho kim lai ramring te pawl amau na pai simin ei sang na ten masa zo vial. Tua ciang a Pu Thang Lian Pau man, kei kei khat vei kikup ZNC mah kipsa ni, tua tena ZNC kup kipsa. Pastor Seng Man zong Lai Siangtho hong teltel in tua mun hong lau ei ve. Paunak lian 14 a neu 34 maw. Kei zong kum 20 khit ciang ka muh kik khat ah, ka innte KNU te, KNU ten kum 50 Golden Jubilee a bawlna a magazine ah thai ka pai lai ka mu hi. Tua Lai Siangtho na siksan dihdih lai zang hi. Kei lai zang. Paunak 14, 34 ni. Tua kibang ve ang, la kiho hi khong hi. Cih bang teng teng kipai in thu kingen ki-ap ngiat. Tua ciang, ya, siwei bawl ding sima Lai Siangtho sim thu ngen, pai to tangtang. Pu Cin Sian Thang gen khat, ka phawk kik khat. Ei pen, David le Goliath kibang hi ang, bangmah hi lo. I kidem bih dingte pen, neihsa la ban zo kei ni, pilna la ban zo kei ni, a mi mahmah zong ban zo kei ni. Ahi hang David a nungta Pasian a panpih ciang Kha Siangtho thahatna tawh Goliath a zawh mah hong zo sak ding ci ama hi. Letcip den khat ahi ve, tua kigen den. Tua pen thu khat maw. Tua teng tawh kipan man, a kipat man a kibulphuh den e. Nina ka cih CRPP a kihel. Tua lai na, na kan leu cin lai kihawm, gampua pan magazine khawng, jane khawng, tua ciang kumpite tadensa, cimong tadensa, lukta tadensa ten zong CRPP pen a party teng, a pa teng hong zahpih vial le, phi kan kawng a cih pa kha lo pua em thei khawng, pite a so, san sui mi te. Tua pen min theih semsem nang ni le. Tua le, okta pan, phone tawh dawng den RFA, BBC, UN. Tua den tong kithei sem. Gam nang pan ang paite hong kimu nuam hi lai ve. Hih bang ciangah kiding to thei. Piakkhiatna, i thuakna khat om phot lo zong kithei pha lo dan hi ko. Ei gum gu tangah kipawlpih uh la cih bang dan. A su lo cih bang men tai khol keng kithei pha zo lo hi. Pen i theih gige hi. A thupi ei pil man siam man hi kei. Thu ngen ngiat, Lai Siangtho kibulphuh man hi na. Tuni dong tua mah hi. Tua hi ka ci. Khangthakten bangbang i sem ding. Jesu bulphuh ding, Jesu number 1. Topa Jesu number 2. Topa Jesu number 3 cia bulphuh ding cia online conference ngen. Tuni dong tua mah len lai hiam. Tua teng tawh kikalsuan thei ci tua. Thei huai tua maw. Tua in mailam ding bel, galkap kumpi in kitel ding vai dim gen ei, party te na lawp thei tuk mai. Ahi hang, kilau thawng tek ci mai ni. Ahi hang, Lai Siangtho in ah, mihingten bangbang a gel zong Topa deihna bek hi ci mawk a ciang. Pasian in bang deih hiam ci lang gen pak nai lo ciang thei zo bang. Tua. Hoih bah piang bang Pasian deih hi ding ci nget tek ding. Ahi hang tua tak kei ngaihsut mawkmawk kha. Hih ten pen, hih galkap kumpi in party 63 pen kipsak lian te le ci ngian. A ci ngian ni lian a, party tai ne pi ne khat tek a lu ding ta pen. A si ka nam sa upadi sa thok kik leuleu na. Gen nang Chin pi ne le myo ne nga, tai buat a zu hong ding. Tua ciang party na 1000. Tua ciangin ah, kuang lui dingte pen September 13 a puak ding. Tua hi zo lote pen piat pe ding. Ci khat ci ngia demdem ta leuleu ve. Ahi hang kai ci mawkmawk ciang. Kawlte pen bum tawh ai tawh giat te a ci tawh na sem na min. Zong, Colonel Kam Pum gen mah e. Galkap sung nat ka daw hong sam, pui sam. Khatvei ciang lah, a tuate thusuak man nung hi. Nang sitan pai dei leh. Nipi khawng ni suak, ni thum ni suak. A min pen, ah tawh kipan ding, lah tawh kipan ding ti khawng. A gente, sit ciang mute, kaikhawm in paisak zong zo takpi hi lamdang dawi na sep. Tun zong tua in tek a cing ka cing in. Amau 63 a cin ciang khawl lian se. Kawlten pen kuganan na wen. A deih hi maw. Na khempeuh zo ding ci amau upna hi. Tun amau deihna cing khin ta, a puisatna uh tung khin ahih ciang hoih lo a sak teng zong phiat thei lai hi te vai vai. Tua ciang kitel zong December 28, 8 le 2 gawm leng 10, Kawlten bu dem ka nan maw. Tua pen 9 ka nan a zo ding pen 10 ka nan. Ite pawl amau puisatna tawh hi ve aw. Zandiakin Zakhaite kiangah Kawl galkap a tai khat in bang gen hiam cih leh, ko pen kumpi lamten thau telphei tungah nik them ta, a lui maw a thak maw gen kei ven, hong khihsak kei ven. Zakhaite dona maw. Tua ciang thaupi tang khempeuh tungah nik kiviat. Tua pen amau cih dan le a bum bum dan ahi ve. Tua zo ding upna tawh paipai na mi na. Tua pen amau lai cik tawh mi. Tua paizia ding tua tawh. Tua ciang tu laitakin bel i gamah bangmah thu lamdang luang kei. Ei ang tu tung kitel pen Tedim miu le Khalkha miu maw, miu ne maw, kitel ding kitel pen a. 28 ni muang tam tua ke tua kitel a thei lo. Ei a pen kua pen kua sele den bel thei nai kha lo. Pei nge ngai kha lo dia mau. Tua danin e paizia tua om ci no. Tua hi na. Kipiakkhiatna se kom lo a piang thei lo. Kawlgamah lawmta tamai suah thei ning pen thusit dek thuak ding e thukan pen thung ke ding tua lo a piang thei lo hi. A om lo hi mai. A om lo lo. Tu mah nung tua hi ve. Tuni te bangin kitelna peuhmah kam tawh muk tawh i gen khel leh sih dan ciang pia thei ci vet van zenzen. Amau zong thusuak kihta mawk hiam? Katana i vun i thana pan thusuak nei a, kumpite tua ci ding ci a hawte, thusuak neite, biden a thana hawte man ding ci ta lailai mawk ahi. Gentehna bang khat pa bang e thun kong ci khat in ka thusuak a tua i ci khat le man ding dan ahi ve. Amau tua lau mawk hi. Tua ta kipaipai hi ci gam pai ve maw. Tua in mailam ding dui Pasian lung a nong thei ken cin. Khatvei ni na India te independent ni ai khai tawh va pai ve ong ina. Ya. Myawaddy te media zum na se luai mai. Hih galkapte le India bang na kinak zom mah ve. Wanzi U Tin San a cihpa nupa pai, Zangkong tai wanzi thuk pai. Tana mat pa tawh le song kikhek ven maw. Ei ang yin ci mu phale song ina India te i biakna Krishna khawng tua tuamtuam hi a hun sunga Kawlte nong nei ven Manu, Manu, Hanuma cih tua zawng khat bang ei a, mawhtum tawi mihing dan khat a om te pawl, tua ciang ngalkhuang lim te khawng maw. A miten te uh suang in paite pen West Bengal pan cin. Kaladan lena kilumlet kei. Tua ciang amau, bang ei a, Swami te a, gal do ding ciang tua Pasian khut kum ni pen. Bian tua lim khawng hi na. A mihing mahmah lak uh e maw. A lim lo maw. Ding West Bengal panin. Tua hat thei peuhmah kilumlet valval te. A den ciang puan hong suah ciang la neu khingkhing deuh lo, gom ziauziau deuh. Khatvei ciang kha. Hih galkapte a bum leh ding mah zong Kalate, hih Hindi te ukna tawh hong hi hiam a ci huai pial ta dong hi. Tua ciang tua lai i den gen kei khang. NLD pan Daw Sanda Min zong kituak kong e. Aman pen amah le Turin Aung San Suu Kyi tawh kimu ung ci kong ong gen le. Tua le ken 2003 kum a Pu Zite i seminar khat ah ka mang teng gen kei. Nupinu kimat ding 19 kum February 11 ni ka zan mangin manin tung takpi hi. Tunung ka mang nunung pen a lamdang khat ah hih galkapte pen kizo lo ding. Tua ciang Aung San Suu Kyi pen hih bang bai ding ina i hong kihei kik ding. Ci pen gen khai. Tua pen a man zong um pek mai. Na mang tun ciang kong se den ci kai ven. Tua le PRCF a Tanyan te tampi tak maw tung mi te ka mong e. Thu kigen gen. Tua le nang gen ong ci teng. Tua dan kum li ta ci leng. Voi kum li sungah RFA, BBC, VOA pan upadi pinya sin khong, tamai pinya sin khong, Kawlgam naingan hi research bawlte gel a tung khat mahmah zong om kei. Buai cilan Tedim ah ka tu ka tat tengin ah, Tedim kha thum sungin man ding a cih tun kum li cing ta tung khat om lo. Tua le bang ci ding ti ngeingai. Ken nung ka ti nang thei keng. Jesu phaya ve ti me. Ka khawl pan kai. Tua dan in khat ven zong san in un. Jesu phaya in gen kim nai lo hiam ciang, gen ciang hopih ngei ka ci. Pasian zong kisap le. I pinu zong hong kihei thei. Bang hiam cih ka mang khat ah mang thum sam khang. Ka neu lai ka sang kana Saint Paul sang a tak a tak ut tong ah. Tua corridor ka pai kituak vat lai Aung San Suu Kyi. Amah ba sia lo kong le ka ci. Dalan lo bu ve si do da ci sei sai mo ka. Tua le zan lama Hanta min gente, Sanda min gente pen nupi nun PRCH khong, PDF khong, NUG pen, NLD, CC te pa lo kitheihpih lo hi. A cih pen um maw? A ci khin tai te maw? Tua ci le pen a tawpna leitung bup ahi zongin en zong ngen hi ve. Dialogue bawl masa ding, tua thukimna tungtawna constitution puah ding a kici khin hi. Dialogue lam khong tung hi, nupi nu tua kha kha mai tam ci khong maw? Lawmte sun mang zan mang tung thei ci maw? Tua kei upna dang pura pa pai. Hong pian takpi uh le tua ni-a Zoom a gen na man mai. Pasian minthanna hi na ci un la tua Pasian min patpat lo ding a ci mai zong e. Tua teng danin mailam pen kuamah thei khol dong kei, Pasian lo ngan hong thei kei teh. Tua hi na, ei ang kumpi ten bum tawh ai tawh sep pen en bel thungetna tawh pang ni maw. Tua pu len ti tua gen a mung tua tak thupiang bel bang September kha sungah a pai zia ding kithei khat teitei piang ve. Tunzang kong mang zin hong ling the thu lai. Pasian geelna bat le hong deih kei leng kitel ni ding khong zin hong ling le kikhawl ni ziau le. Naingan hi ci pen kum tawn kha tawn hi lopi, ni khat thu, nai khat sungah kikhel thei pu mawk in a nungta Pasian bang deih hiam ci en thei zo lo. Ei ang tua kawmkal ah Zomite ka gen thei zel. Hun khat lai Jesu in Topa hi ci, i sanggam Pawi lam ten Jesu bawi a si ci awng ngeingai. Ai a en leng a Chin State sungah thauvui thautang tawi 15 bang om. Kong gen ngei khat. Nikum in ah Awngban ah PRCF ten ah seminar khat nei. Pu Kei tawh, Pu Kal Nang Pu tawh, Khai Khai tawh pai. Kal khat sung maw. Hehu Loi, Hehu Awngban, Inle, Tawngzi khawng a bang mahmah buaina om lo. Ka dot ciang, ko kia PDF om lo, galkap om lo, kikapna om lo. Ci na. Gobi, alu, pa, nisima, mawtaw pei 20 te, a za a sim bang gual a pai ngen mawk ei. Aw, ei, a nungta Pasian a begamte a buai. Hi a milim beten phawk kha lo cih bel hampha en uh hi, cih bel ka lungsim om e. Tua dan hi na. Ei a Jesu nungzui a citen, Topa Jesu na gate it un, ci ang vai kha kai. Tedim mangah buai cih lai. Biakna lam a mi bel gen dah nin ko Morning Star a tu del ci le. Ka pang bua tun thu nge, Pasian tun. Hi galkap mangpa Jesu min tawh tuipi sung ka khia hi ci ngei ngai maw. Pasian nung nih pah mawk ding hiam maw ci ka lungsim. Tua le, hiten council hun hong piak dih ciang. Hiah Mingla sawng khat ah Sia Smith tawh kithuah. Sia Smith bang, bang hang hong pia thei a, zong hi mai ve. A minthang kei cih lai lo, Hlutdaw zong ni lungsim a sukha ding zong bang mai gen lo. Ahi hang, ken bel gen, sia aw, ken galkap mangpa si hen ci ngei lo. Pasian in a lungsim hong laihsak hen ci deuh nge. Amah si mah le nuai a te kah le lo ni. Nidang in ah, တော်လှန်ရေးကောင်စီ ဗိုလ်နေဝင်း kah ciang si le si, Puisan tawh bang tawh kingeng a, amah si khit ciang gilo zaw kah lai hi. Tan Swe Win sia mahmah hi. Tua KNU a Bo Myan bang gen ngei hiam cih leh, cih mah. Bo Ne Win bel phadawm zaw ci ko. Hong dawm zaw ci. Hia, Bo Tan Swe leuleu pen tua hun lai galkap ten pitsin cih khat mu nei thei ve. Khua lut ne a muh khempeuh naupang, oi, amau mat khat ciang ciang nau nge kun. Tua nong kap lum ding cih khat nei mawk in, zetset mahmah hi cih khat Bo Myan a gen ngei khat om mah hi. Tua in ah i mailam ding kithei. Tua ciang ken, hia, Kawlte tung zong gen zel, taxi ka tuan ciang Hawlte tung zong gen zel, i gam thu bang ci hiam cin. Ko tapi tawte Lai Siangtho upna bel a nungta ka Pasian a gam mi tawh kituak kumpi pia ci ve, nei zong hoih lo hi ni ka ci ve. Kawlte ho ve, ci ngei ngal ding bel ve. Tua in ah ei mahmah zong Pasian tung, Jesu Pasian a ci ci ten, Topa Jesu in bang deih, bang vaikhak cih, tua bulphuh photphot leng cih ka gen tawntung tua hi. Pawlkhat bangin, we love Zomi zong mawhsak keng e. We love Jesus ci photphot bek leng buai masak leng. Tua leng, no American gam a U Trump in ah American liansak ding a cih sang ka thungetna hi ling ei. Trump i ngaihsutna, a cabinet i ngaihsutna, American gam liansak ding lo zaw, America in ah Jesu Pasian, a nungta Pasian gam ahihna leitung a kilangsak dingin Trump le a cabinet te Topa Kha Siangtho in lamlak in a thu a nget den hi ua, cih ciang tun tam thei kong. A yang tun zaw lamdang ka sak a, gam buai khempeuh in Trump ko dih maw, kisai ta kei. Ci pa lamdang veve pi, Pasian a zat ka dih maw. Ei zong Pasian bulphuh tek ni. A yang ei bulphuh, ei deihna tungtawn Pasian hoihsa ding maw, hoihsa lo ding cih Kha Siangtho dot. Cinopna mi khat puisam cih khong Pasian a deih tuan hi lo hi. Na galte it in ci maw, hei ciangah it kul ding. I mudah kei zong it dek lungsim tawng khat a nei ding. Ci hi. Tunung ei ZPCC in ah website nei khin ciang maw, tua thu i khen ding. Dena kong gen in ci ding kong gen khat. Ko mi pawlkhat in ZPCC pen ZRA ta, ZRO ta hi ci khong hong vui pha nen. A yang kei Canada na 19 kumin Malaysia Kuala Lumpur ah kikhawmpi khat ZIUSA te vaihawmna kibawl a, a kah lo om kei phial vo. Lawmten kim ci mai ve. Zonu Tongluan khawng, ZZA khawng, ci bang a khua khua Singapore khawng bang khawng a Zomi kipawlna kah kim tak. A yang tua lai ah, tua hun lai na Tonzang gam bup ah Pyithu Hluttaw ah a tamzaw deih Pu Kham Khan Thang kah. Tedim myone pan Pu Cin Thian Thang kah. Amyotha pan Tedim pan kei kah. Pyine pan Thang Khup kah. En democracy gengen i ciang, democracy za leitung i ciapteh parliament, Kawlgam parliament a kahte kihel a thukim i ciang, hih kan thukimna om lo ding hi a ci. Mailam ah zong pawlkhat in a lan lai ni, a min lai ni ci a gengen om e. Mailam ah kiteel om a, hong pian zawh leh lah kiteel tingteng vaihawm in tua Kuala Lumpur dan mah in ah mipi kaikhawm in a tamzaw thukim leh lah tua a min a kipon hi a lante laih theih leh. Tua lopi na kal ah ei lungkim lo peuh, kei pa keng cih tawh gengen cih tawh hai vai. Kawlgam lo la zing a lan ko thei nai keng cih tawh, suak nai keng ci mawk leng, hih pa a hai pianpian hiam hong ci dih mawk in. Ei kihel lohna peuh theihpih keng cih teltal khawng pen mipi cingte ngaihsut nai khol lo hi ci maw. Tua manin ah Kuala Lumpur khawng a kah kha lote, a thei kha lote in thusim lo cih mawk pen a democracy gengen a tua sang thei kei leng bang hiam ei, ei zong aana sin maw le ci zong ngaihsut kik ua. Tunin hon khat in ei zong kidawm ni, mi kiuai phan, mi masate kiuai phan, kiko kizahpih, tua kekai ding. Sia Kam Khua Thang gen theih zel khat ka phawk. Mi gen siasiate pen i phak loh teng ei tawh kikimsak nuam a, a niam khiatkhiat hi veng a cih dan. Phawk lo lel ding. Tua ciang ni khat ni ciang amau zong makai leh, amau zong mi hawmthawhna tampi tak om ding ve. Tuna mi hawmthawh loh khat zong om lo hi. Nupi nu bang na kihawmthawh tek e. Tua ci zo le a kici. Zomite bang tobai sung suak zen le hawmthawh dan ding. Israel te sang sia zaw lai ve ni. Khin ei pen mi ui phan lam pian. Kihawmthawh vai maw. Tua le tua teng mansak ning. Khat vei kong genna Zomite pen Kawlgam naingan zi sepna Chin pine, Chin State tua en kik leng naingan zi hanga thung sunga si lian pen Pu Thual Ven le Pu Luah Thawngte a si ngiat hi. Ali le thopi a mung. Tua le phawk khak lo khat, ka phawk khak lo khat. Biakna tung a si khat a mang ei. 92 kumin UPC te Pu Khual Khan Khup. Amah pen a pa pen Bu Cin Pau. Tua Gawngmual a ZCD pa ciang liang liang Manglal Pu Suak le maw. A nu pa maw. Bang om hiam cih leh i Pu Mawng in ah TV pan kei hai hing sa kei un. Lai nak sim mahmah ing. Lai Siangtho le sim ing, Quran le sim ing, Hindu zong sim, Hindi zong sim ing. Jesu Khrist daw bang pen hih mah vun ta Gotama tung thu sinin tentan ka hi ci dih lai zang hi ven. Tua ta den sa nang nong suak. A zing ciang Khual Khan Khup pen tua lai a 30 lam, 30 le lam nih ah Chin Zei ta min a ngak pen Lawaka sen. Wei. Pu Khen Zam tuk pai vong. Tua om ui na mau go song te ko. Lungkim lo. Tua len. Ka u pen dong kei bang ci leng hoih diang. U Thang aw. Ka u Thang in sapi bei man va pa un la. Soi sung cian en leu cian om ding hi. Gotama bang kuma suak, Jesu bang kuma suak ci. Tua miu do khan ma tunga sa te om lan ken pai pi. Tua lak man tei ke a ci ka. Tua teng tawh Bu Thok Mu Zi lai kha ken. Bu Thok Mu Zi in thugen man lo hi. Soi sung cian tua sungah samen na tua zana Gotama le Jesu pen kum 600 val kikhai hi. Ci ngiat a thuk ngiat nong he. Tua lan thupi ka sak. Farai pana khiat pen tung hi di ve. Sawng Wang in Pi Thawng Su ni postcard khat. Ama bai ni ma ya tong sen na lan a zin tun na lei sa puak ngiat he mai ten lamdang ka sak bilbel. Tua thu khat. Yang hi pa zong biakna leuleu. Tamanya phung pa bang va seng khaw gawp ngi ngei. A yang lamdang mahmah uh den ci bang maw. Cikmah kimu ngei lo ka va kimu lian. Nang tua pan ang pai hi teng ci lian thei te. A yang a nungta Pasian thu gen pi na. Hong bum hiam bang hiam thei ngin ni thum thum hong ka sung pai gawp ci lian maw. Tua le man Siani kan phung hi pa pen si na hing kik ci khat om ai. Tua la pen si diam nai lo in tip pui to hi na. Tip pui to kibawl. Tua phung hi pa pen si na a si sunga vantung gam va tung dan ai a thu a gen na maw. Ong San te khong hell sungah om ci khom ve. Tua khui pen lawm pana hong cia kiman lian e ko. Tlangpung pan 92 pawl hong cia kiman. Ina Min Thian Thung pua. Min Thian Mei Cin. Pua kin tua la koi. Aman zong thung sung khong pan na khiam kei ve no a nungta Pasian bia lo te va ci ci ven. Si ai ve. Biakna thung kia si pen Khual Khan Khup bek om hi. Aw dang te nai lo. A kiman zeuhzeuh bel om ven maw. Tua i kipiakkhiatna maw biakna. Tua ciang buai cil lai zong e 21 kum December khan zong Valgumte evangelist a om Mungzua a za daw sem Neng Khen Thang a ci zong tua PDF ten that huai ve. That mawngmawng zong hi lo. Amah pen World Office a mattan zong a lala ci na. Tentan hong pian ci khong gen. Aman ko pen zum semin tua tentan zong thei khol keng. Tua ciang kei pen Pasian na semin ka Pasian phal lo hi. A cih pen man hiau ina. Tenta dawt ngenge khih tua kai kibek hong tua sa. Hong kaplum un a cih pen kaplum lo. Tua pen a thuak hi na hiam. A sem a bawlten bang sem hiam cih thei lo ahih manin ah thu ngetsak ni. Tua Mungzua a za dawh ni khat ni ciang hih Sia Leng Khen Thang pastor pa pen a kituh khaici en la, tua gamah gupna thu khaici a po nang thu ngetsak pen ci tua ka phawk a pen a tua biakna tawh kisai tua tawh gen nuam ina. Tawpna gen pahpah leng Pasian zia lo in a piang thei lo om lo hi cih pen ken ka nuntakna kum 70 le kum 8 ka ta tel khe bah mai guai lo. Tua hi. Lungdam ei guai, tuni tua teng gen phot ni le. Lungdam ei, lungdam ei. Pu Kam Lian, nakpi takin lungdam ei. Zomite, Zomite Zogam ah ei zongin, Kawlgam sungah ei zongin ah Zomite adingin ah Zomite hong kitheih nading hi taleh minam nasepna ah minam thuneihnate Zogam sungah a kiphuh nading ahi zongin thuakna hi taleh tuni ciang dong Zomite hong kitheih nadinga na nasepnate uh tuni-a Zomi, Zomi i kicih theihna, Zomi hi hang ci-a tuni-a i ki-ultungsak theihna, Kawl lak vai lak ahi zongin ah tuni-a Zomi hi hang ci-a i kiletsakpih ci ding hiam, midang tampi in hong theihna, tuni-a note nasepna hang tungtawnin ah thuakna hi taleh, haksatna hi taleh, gilkial dangtakna hi taleh, haksatna tampi takte tungtawnin tuni-a nong gennate tungtawnin ah nakpi takin ah i phawk ding zong om, i etteh ding zong om, i zuih ding zong om, i sep ding zong om, sem lo, tuh lo a, a gah kiat lo a cih mah bangah i tuh ding zong om ahih manin ah tuni-in ah Zomi mipi a kuamah khempeuh in ah tuni-in ah a kigen thute khinkhai in Zomite hong kitheihna, Zomi movement, Zomite, i Zomite tu laitakin ah Zomi om hi ci-a hong kitheihna ahi phial zongin ah i nasepnate tuni-in ah nakpi takin i zak theih manin ah tuni-in ah Topa tung le a sem a bawlte tungah lungdam ko hang. Tua ahih manin tuni thu tampi i gen nawn kei ding a, online panin ah hong en khempeuh in ah tuni i muvanlai project a pia nuamte in ah comment ah ahi zongin ah kipia ziahziah thei hi. Tua ciang i website ah na hawh unla, i barcode-te na scan unla, tuate tungtawnin zo 24 hour in ah kipia thei, kikhak ziahziah thei hi cih pen a thakin ah kihanthawn hang ei. Tua ahih manin hih lai munah hong en khempeuh taleh, comment hong pia taleh, star hong pia ahi zongin, tua ciang ah share hong piaksakte ahi zongin ah tuni-in ah i minam ading i pumkhatna, i lungsimte gawmkhawm a, kuamah kigen siasia nawn lo a, thasan khawm a, i pannopna tikah thasan khawm a, i minam a tawisang ding, i gam i lei pumkhat a suaksak dingin ah tuni-in ah i omna ciat khempeuh ah thasan khawm ni cih a kihanthawn hi hang. Pasian in hun pha hong piak leh tu laitakin i muvanlai project ahi zongin Zomite minam vai, minam thu ah hi taleh Zomite i lungtup, i kalsuanpih, i policy-te ahi zongin, i Zogam Charter siksana, kelkol lampu mabante ahi zongin, i kalsuannate a hun zui-in ah kitangko to zel ding ahih manin, mailamah Pasian in ah cidamna thupha hong piak leh i ZPCC sungah, i Zogam Charter sungah a om mah bangin ah i department 14-te a bantakin ah amau a diang ziahziah uh ahihnate i theih mah bangin nasepna hong om toto ding ahih manin, tuate ah deihtakin ah thasan khawm ni cih khatvei kihanthawn hang. Topa'n thupha hong pia hen. I omna ciatah lawhcin daupaina thupha hong pia hen la, a ki-it a kipumkhat ding, Zogam pumkhat a suaksak ding in ah mapang khawm ni. Inn lamah a om ahi, Zogam ah a om ahi zongin i mipi sapihte hi taleh kuamah khempeuh daihna om hen la, sepna bawlna lawhcin daupaina om hen la, Topa'n ah hun hoih hun pha hong pia in kimu kiksak zel ta hen. Nitumna lama omte zong Topa'n thupha hong pia hen la, zing ciang in ah a hun kimu baih ni cih khatvei a kivaikhak a kihanthawn hi hang ei. Topa'n thupha hong pia hen aw. Tawpna dingin ah hih lai munah thu hong ngetsak dingin ah Siamah Tawi Lun a lem le hong ngetsak hen la, a lem kei leh Pu Kam Lian mah in ah hong hih lo dia. I muvanlai project-te hi taleh tuni-in ah ZPCC live i khahnate a tawntungin ah thungetna kipat nading, tawp nading ahi zong a tawntungin ah thungetna kinei tawntung hi cih pen i Topa tung mah lungdam a ko hi hang. Na khempeuh dena Pu Kam Lian cih mah bangin Topa bekin thei hi. Topa bekin hong tangtunpih ding ahih manin lungkia kei ni, i Topa nungta hi cih pen tuni-in ah i mai-ah paisak ding hi hang. Topa'n thupha hong pia hen. A lem pak kei leh Ken thungetna hong nei ning in ah, Topa in i omna ciat ah thupha hong pia hen la, zing ciangin ah kimu baih ni. Topa in sepna bawlna a hun hun pha hong pia hen aw. Ken tuni i Muvanlai project a dingin ah tuni hizah ci ni ah thungetna nei ning, tua tawh tuni i hunte khak ni le. Lungdam ung, Topa nong it nong hehpihnate kicing hi. Tuni in hih lai munah Zogam pumkhat a suaksak dingin ah leitung bup a om Zomite a dingin ah tuni in ah hih lai munah Muvanlai project hi ta leh, Lucky Star One hi ta leh, ZPCC website hi ta leh, minam nasem makaite hi ta leh, department tuamtuamte hi ta leh, tuni in kalsuannate khempeuh ah nangmah in tuni tan nong tonpih manin na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Mailamah zong ka ngim ka tupnate uh Topa nangmah in a beisa kum tampi panin ah tuni ciang dong nong kalsuanpih mah bangin hong pai lai ding vai khempeuhte zong Topa nang khut sung bekah om ahih manin nangmah in tuni in ah Zomite hih lai munah Zomi makai ZPCC ahi zongin, ZRA EC ahi zongin, a mun a gam a tuamtuam leitung bup a omte ahi zongin, a panpih minam khanlawh nading, minamte kipumkhat nading ahi zongin, aw itna thu gen a, a gawmkhawm tawh ahi zongin ah a panpih a tuamtuamte khempeuh tungah zong Topa na hoihna na tungsak ta in. Tuni in website panin Muvanlai project a ding piakkhiatna piate ahi zongin, YouTube tungtawnin a piate ahi zongin, nangmah in Topa hih lai munah scan in, barcode-te scan in a piate ahi zongin, share hong piaksak, aw comment hong pia, aw hoih nono hong pia ahi zongin, nangmah in star hong piate ahi zongin, Topa tuni in ka minam a ding ka nasepnate uh ka gawmkhopna uh ahih mah bangin nangmah in Topa hun na sak bangin ah Topa na tate tungah na hoihna hong kilangsak inla hong tonpih zel ta in. Tuni in hih bangin ah kalsimin ah Topa ni li ni, ni nga nite hih bangin ah live a nei thei ding leh Zomite leitung mun tuam gam tuam a omte ki-itna kipumkhatnate, Zogam leitang kepbit nading, Zomite kipumkhat nading hih lai munah aw a beisa thute panin ah aw pilto semsem a ka tuahkhak thute panun ah nangman hong makaihto a ka ki-itna semsem ding uh ahi zongin nangman hong tonpih hong kalsuanpih inla ka ngim ka tupna ka gelnate uh Zogam a pumkhat a suaksak dingin ah leitung bup a om Zomi khempeuh in tuni a ka kalsuanpih uh aw nangmah in Malaysia Kuala Lumpur khawmpi mabante a kipan ahi zongin a tawntung hun beisa kum tampi a Zomite i lungtupte khempeuh ahi zongin nangman nong tangtunpih a nong gualzawhpih a nong ompih nong kithuahpih tawntung ding deih in. Ka hun ka vai khempeuh le ka ngim ka tupna uh le ka deihna ka sapnate khempeuh uh a thunei leitung vantungah a thunei ukna aana a nei vanglian Topa Jesu Nazareth khuami na min siangtho suangin na khut kuak muanuai sungah tuni in Zomite ka gam ka lei uh pumkhat a suah nading le ka mabante khempeuh uh ka Topa Jesu nangma khut sungah ap ung ci-in nangmah in hihte khempeuh nong makaih nong gualzawhpih ding utin Topa Jesu na khut sungah ap ung Topa Pasian aw. Amen.